Быйылгы сылга Улуу Кыайыы 75 сыла бэлиэтэнэринэн, Кыайыыны аҕалсыбыт Ийэ дойду көмүскэлигэр сырдык тыыннарын толук уурбут, тыылга хаалбыт дьоммут-сэргэбит, эрэйи-муҥу көрөн туран, Кыайыы туһугар көмүс көлөһүннэрин тохпут ол кэмнээҕи ытык дьоммут кэриэстэбиллэрэ үйэ-саас тухары умнуллуо суохтаах. Олоҥхо дойдутун ньургуннара бырайыак тэрээһин үлэ улахан суолталаах, дириҥ өйдөбүллээх. Модун дойду Советскай Союз бары норуоттара Ийэ дойду көмүскэлигэр биир киһи курдук оччотооҕу государство салалтатынан халбаҥнаабат дьаһалыгар туруммуттара. Кинилэри кытта саха ньургун уолаттара хорсунтан хорсун быһыылары көрдөрбүттэрэ. Саха сириттэн 24 киһи Советскай Союз Геройун аатын ылбыттара. Кэлин Михаил Михайлович Стрекаловскай Россия Геройа буолбута. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр герой Михаил Михайлович Стрекаловскай хаан-уруу аймаҕа Петр Николаевич Атласов. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ советскай норуот кыайыыны ситиспитэ 75 сыла туолла. Бу улуу сэриигэ Саха сириттэн 62 аҥаар тыһыынча киһи кыттыбыта. Онтон 38 тыһыынча киһи Сэрии толоонугар бүгүҥҥү олох туһугар сырдык тыыннара быстан, олохторун толук уурбуттара. 25 киһи бу улуу сэриигэ бэйэлэрин харса суох хорсун быһыыларынан Герой үрдүк аатын ылары ситиспиттэрэ. Кинилэр истэригэр биһиги биир дойдулаахпыт Михаил Стрекаловскай аатын киэн тутта ааттыыбыт. Михаил Михайлович Стрекаловскай 1914 сыллаахха олунньутугар Уус Алдан улууһун Өнөр нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Аҕата Михаил Иванович Стрекаловскай, Бычыкаа Мэхээс сүрдээх улахан талааннаах уус, сыыдам, киэҥ сырыылаах булчут, Бодойбоҕо таһаҕаска сылдьыбыт, Ойуунускай төрүттээбит, көмүсчүттэр артыалларыгар Дабайааҥкы ууһу кытта үлэлэспит, айылҕаттан айдарыылаах дьиҥнээх тыа киһитэ этэ. Оҕолоругар үлэни таптыырга, дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаҥҥа, ханнык да ыарахаттарга уолуйбакка холкутуйан, сөптөөх суолу тобуларга ииппитэ-үөрэппитэ, илиитин сатабылын, хараҕын кыраҕытын иҥэрбитэ. Кини айылҕаны кытта олоҕун ыкса ситимнээн, кытаанах, чөл туруктаах буолан, бэрт уһуннук олорон, 102 сааһыгар бу олохтон барбыта. Сэрии тыына бу дьиэ кэргэҥҥэ сүр ыгырдык киирбитэ. Ол курдук Бычыкаа Мэхээс икки уола, улахан сиэнэ, үс күтүөтэ, биир күтүөтүн быраата сэриилэһэр армия ыҥырыллан уоттаах кыргыһыыга кыттыбыттара. Манна Мэхээлэ бииргэ төрөөбүт балтын Барыскайы ахтан ааһар тоҕоостоох. Бу үлүгэр элбэх дьону атааран баран Барыскай бэйэтин санныгар биэс кыра оҕотун кытта икки тулаайах оҕону уонна кэргэнин 90 саастаах ийэтин көрөн хаалбыта. Кини сэриигэ барбыт дьонуттан туох да итэҕэһэ суох хорсун санаалаах, олор ыарахаттарын тулуйумтуо, күчүмэҕэйдэртэн быыһанар суолу тобулар өркөн өйүнэн уонна үтүө санаалаах дьон көмөлөрүнэн сут-кураан, суостаах-суодаллаах сыллары бэйэтин үлэтин таһынан эр киһи ыарахан үлэтин толорон кыайыыны көрсүбүтэ. Дьонун тыыннаах хаалларбыта туохха да холоммот хорсун быһыы этэ. Кэргэнин сураҕа суох сүппүт Петр Андреевич Иванову хара өрүөл диэри кэтэһэр курдуга. Оҕолоро, сэрии оҕолоро бары үтүө үлэһит дьон буолбуттара. Барыскай олоҕун баай ис хоһоонноон, киниэхэ ийэ, эбээ быһыытынан үрдүк сыанабылы иҥэрэр. Сэрии кэннинээҕи олоҕо Мэхээлэлиин кэккэ олорон бииргэ алтыһынан ааспыта. Мэхээлэ армияҕа 1941 сыллаахха ыҥырыллан, Бастакы Белорусскай фроҥҥа 69 стрелковай дивизия 123 стрелковай полкатыгар сулууспалаабыта. Кини састаабыгар киирсэн Курскайдааҕы кыргыһыыга Днепр өрүһү туорааһыҥҥа кыттыбыта, Белоруссияны, Польшаны босхолоспута. Кыра эрдэҕиттэн айылҕаны, сири-дойдуну кытта алтыһан булка, Күчүмэҕэ түгэннэргэ үөрүйэх, туттара-хаптара сыыдам, хапсаҕай буолан, сэриилэһэр чааһыгар улаханнык сөбүлэппитэ. Булчут киһи сэрии сэбин түргэнник баһылаабыта. Тулуурдаах, мындыр саллааты араас сорудах биэрэн разведкаҕа инники күөҥҥэ илдьэ сылдьан холобур оҥостоллоро. Уопсайынан, саха саллааттара бары даҕаны оннук буоллахтара буолуо, араас уустук түгэннэртэн быыһанан, доҕотторугар, кэккэ баар саллааттарга көмөлөһөргө мэлдьи бэлэм сырыттахтара. Ол да быһыытынан Мэхээлэ 1944 сыллаахха балаҕан ыйыгар Наара өрүһү туорааһыҥҥа холобура суох хорсун быһыыны көрдөрбүтэ. Өрүһү туоруур муостаны өстөөххө биэрбэккэ, өстөөх кимиитин тохтоппуттара. Үс, түөрт да буолан хаалан баран муостаны тута сыппыттара. Өстөөх гранатанан сабыта быраҕаттыырын төттөрү бэйэтигэр тамныыр манан аҕай дьыала буолбатах этэ. Онтон олох да ыараханнык бааһыран да баран, дьонугар көмө буолан муостаны өстөөххө биэрбэтэхтэрэ, кимэн киирэр советскай чаастарга өрүһү туоруурга кыах биэрбиттэрэ. Манна Мэхээлэ тулуурун, уустук түгэҥҥэ тыыннаах хаалан доҕотторугар көмөлөһөр хорсун санаатын, анаммыт сорудаҕы толорорго кытаанах дьулуурун, чопчу анал миэстэҕэ хапсыһыыга ураты дьоҕурун көрдөрбүтэ. Командование ону өйдөөн Советскай Союз Геройугар түһэрбитэ. Ол докумуона кэлин Россия Геройа буоларыгар тирэх буолбута. 1990 сыллаахха бииргэ сэриилэспит доҕотторо командирдара ыҥырыыларынан ветераннар көрсүһүүлэригэр Москваҕа бара сылдьыбыта. Онно долгуйуу, үөрүү туохха тэҥнэһиэй? Геройга түһэриллибит дьыаланы сөргүтүү онно саҕаламмыта саарбаҕа суох. Сэрииттэн эргиллэн Мэхээлэ элбэх сыл салайар үлэҕэ сылдьыбыта. Бэрт дьулуурдаах, быһаччы соҕус дьэҥкэ дьаһаллаах, эппиэттээх салайааччы этэ. Тугу барытын уталыппакка толорорун сөбүлүүрэ, ясно-понятно диэн фронтовой тыллаах буолара. Аҕыс оҕоломмута, оҕолоро бары үөрэхтэнэн бэртээхэй үлэһит дьон буолбуттара. Эһээлэрин батан бука бары тарбахха баттанар уус дьон. Сааһыран да баран илиитин үлэни араарбакка мэлдьи айылҕаҕа оттуу-мастыы, бултуу-алтыы сылдьар буолара. Сэриигэ ылбыт эчэйиитэ көбөн 1989 сыллаахха биһиги кэккэбититтэн өлөн туораабыта. 1996 сыл муустарга Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев Уус Алдан улууһун баһылыга Афанасий Мигалкин туруорсууларынан Россия президенэ Борис Ельцин укааһа таххыбыта. Михаил Стрекаловскай Россия Геройун аата иҥэриллибитэ. Бу дьыала бастакы саҕалааһыныгар историк-учуонай Петров Дмитрий Дмитриевич уонна элбэх сыл Өнөр сельсоветын председателинэн үлэлээбит нэһилиэк историятын үөрэтээччи Герой чугас аймаҕа Иванов Владимир Петрович кырата суох өҥөнү оҥорбуттара. Хомойуох иһин, Герой оччолорго өлбүтэ сэттис сылыгар барбыта. Наҕарааданы Герой огдообото Александра Михайловна, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев илиититтэн туппута. Герой аата 52 сыл буолан баран биллибитэ. Хойутаан да буоллар, Михайло сахалартан бастакынан уонна баччааҥҥа диэри саха омуктан соҕотох саҥа Российскай государство боевой геройун аатын сүгэр. Кини аатын үйэтитиигэ элбэх тэрээһиннэр буоллулар уонна ыытылла тураллар. Дойдутугар Өнөргө, улуус киинигэр Бороҕоҥҥо, Дьокуускай куоракка Михаил Стрекаловскай аатынан уулуссалар бааллар. Кини аатынан Өнөр оскуолата уонна кыраайы үөрэтэр музей балачча киэҥ үлэни ыыталлар. Музей үлэтин Михаил Стрекаловскай кыыһа Екатерина Михайловна Стрекаловская салайар. Сылын аайы Герой аатынан араас күрэхтэр, өйдөбүнньүк тэрээһиннэр тиһигин быспакка бара тураллар. 2014 сылга Герой 100 сыллаах үбүлүөйэ былааһыннаахтык бэлиэтэммитэ. Михаил Стрекаловскай туһунан үс кинигэ тахсан республика библиотекаларынан ааҕаччыга тиийэллэр. Герой биир дойдулаахтара десант иитиллээччилэриттэн билигин баар аҕыйах ахсааннаах тыыл ветераннарыгар тиийэ Герой Стрекаловскай аатынан киэн туттан, кинини кытта сэргэ, бу уоттаах сиргэ кыттыбыт бары дьоммутун ытыктаан, кэриэстээн, кинилэр туһунан өйдөбүнньүк үйэлэр тухары умнуллубатын туһугар үлэлиибит, хамныыбыт. Эһигини өрө тутаннар, кэккэлээн иһэллэр сиэннэргит. Кинилэр эһээни батаннар олоххо эргиллэн кэллигит. Ньукулай, Бүөтүр, Хабырыыс, Мэхээлэ, Дьөгүөр, Миитэрээс, Ылдьаа, Сэмэн, Баһылай, Киргиэлэй, Сүөдэр, Хонооһой. Михаил Михайлович Стрекаловскай бэйэтин көлүөнэтин биир бастыҥ киһитэ. Аймалҕан адаҕайбытыгар төрөөбүт түөлбэтин хаалларан, эт саастыылаахтарын кытта тутуспутунан уоттаах сэриигэ аттаммыта. Хабыр хапсыһыыга сылдьыбыта, чугуйбатаҕа, кэннинэн кэхтибэтэҕэ. Уол оҕо уйана, хатана биллэр улуу сэриититтэн кыайыылаах тахсыбыта. Лаппа аҕыйаабыт биир саастыылаахтарын кытта төрөөбүт сиригэр эргиллэн кэлбитэ. Бу номоххо киирбит көлүөнэ үрдүк аатын түһэн биэрбэтэх, ордук кылбаҥнаппыт киһи. Үс өргөстөөхтөр аҕыс кырыылаахтар кэккэлэриттэн. Кэнэҕэски көлүөнэ киэн туттар, махтана, сүгүрүйэ ааттыыр, холобур оҥостор киһитэ буолар. Саха Республикатын Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Александр Николаевич Жирков тылларынан түмүктүүбүт.